Beruk nyamping sidang beling nang golokan singkal gading. Teras cicing kruang-kruing baluan lilih gomleng cina kobengan. Matur kusuma. Ora, Ji. Terima kasih, ngono kuwi apa ya, nggih? Iya, matur suksema. Maturan kesema. Suksema. Masuk sema. Iya. Suksema. Pangboh. Bengkau, Ji. Kaping ajengan Maksud siapa sebenarnya tuh? Pertama-tama, kaping ajeng. Ajeng kan lo leklek kan sekitar maju. Inggih. Nyomaning. Ulangi. Nyumunin. Munyungin. Ah. Nyumunin. Nyum. Nyu. Nyem-nyeman. Apa? Nyumunin. Tuh, Boh. Iya. Dia tuh. Meceki. Iya. Dia udah meceki main. Bang, Boh. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Rahajeng pengit Ida. Selamat malam. Duh, rahajeng wengi, ci pengit. Entut kadén ci. Rahajeng wengi, dedane sarengan samian ya nggih. Ampura ya tiang maduur majujuk. Majujuk ci meju. Mara deketi meju mah kita magelekan. Ada. Meju. Juk. Hé, peragatan malu, malu lantas melelekan. Ida dané betén malinggih. Aduh, ibu-ibu. Pecel pépék sawi. Ibué malinggih apa? Pedampiak si pecel pépék. Niki mula buang niki. Bungut ci buang. Masa malinggih pék dampiak? Pedampiak sing pék. Ibu-ibu sing misi. Apa? Pék dampiak. Ah! Ini mula buang niki kayak bulan apa? Eh, bungut ci pedampiak. Bapak-bapakné mriko celapak-celapak. Bapak-bapakné glindang-glindeng, ci celapak-celapak. Bapaké glendang-glendong. Glindang-glindeng. Aduh. Kong ci orin. Terus pelih cepok kapeluk, pelih dua kapeluk, kapeluk. Suud ngigel opname. Saja ngomong ke 12, agak 50 pelih to. Men daripada ci gén ngapluk, cang sing maan ngapluk. Nah, ci ya? Cang ngapluk, Pak, ya. Ci udah ci ngapluk nas, ci. Tabik nggih, Sugriwa sareng sami. Apa? Sugra. Su. S U su. Susunnya nih. Iya. Apa? S U su. S U su. Agra-gra. Agra-gra. Sugriwa. Loh, Sumbali. Sugriwa, Sugriwa Sumbali itu adané cerita Ramanaya. Wah. Eh, Margarana. Iya. Apa Jembrana ya? Sih. Apa? Ramayana. Tuh, Mbak Ramaya menyamon. Hah? Ramayana. Tapi kan Sang Rama ngelah nyama. Gitu. Rama, Laksmana, Sinta, Landep, Wukir. Itu wuku to. Hah? Wuku. Wuku kijo. Iya. Wuku. Kuda Kliwon papat. Kuda Kliwon papat. Kuda Kliwon apa ya? Ben mani ya. Kuda. Kuda apa ya, mana? Gumregeg. Gumreg, gumregeg. Gumreg. Coba, coba Sinta, Landep, Wukir, tolu, papat. Oh, kan? Coba pedekan dong. Gumreg sama dengan papat. Eh. Ampura, Mbok, kadang-kadang ya tiang pendidikan, Mbok, bingung tiang. Niki boya nak Bali asli ya tiang nak Jawa. Tapi Astungkara ya. Astungkara. Astungkara tiang sampun dados nak Bali. Pang godhong 27 ya demen ya tiang dados nak Bali ya. Mana lagi demen? Yo bangga sebagai orang Bali, nak Bali terkenal seluruhan dunia. Kemudian? Terkenal jemet makarya, tepuk tangan yang buat nak Bali. Itu menurut saja. Nggih, cara ukuran tiang, Bu. Ukuran cia? Ten ajuman ya kurenan kedidi tiang nak Bali, kurenan ya. Oh, kurenan ci nak Bali? Nggih, nriki saking Tabanan nika di samping Peken Rajapala nika. Ah. Dauh Pala. Ada. Dauh Pala. Dauhan Pala kan ngelodan di Bongolan nika. Bongolan. Hah? Adi Bongo. Desane apa ya jenengipun ya? Apa dari si Bongo, alasannya Bongan. Bongan. Bongan, si Bongan ya, nak. Ben ningah ben sing kan Bongolan ya dadine kadang. Oh, ci bangga lah kurenan nak Bali. Nak Bali jemet megae, kurenan tiang tuni jam 3 ndas lemah gen bangun. Langsung megae. Eh, ngencah gen pules tas ben. Nak tiang, Bu. Matane kiap jam 3 kijap-kijap. Ya anyang-anyangan. Eh, Lek, yen nak megae to ibu-ibu dini bangun jam 3, jam 4 bangun langsung paling sing nyampat malu. Ya makere nyampat kan ke belakang ya malu anyang-anyangan. Basang kekeh bungset mentul beten mentil. Ah! Niki mula mbuang niki kae bulan Allah. Cikat ki kemo bungut ya. Weh, jambok itu nyampat. Ah, di pekarangan, di telajaan, di lebo pang kedas mbok nggih. Nak Bali demen resik-resik kedas-kedas. Aja. Suud ngeten mara manjus. Ah, manjus. Suud manjus mara mekamen. Kamen. Eh, sing nyaluk celana malu. Lamun makamen sing macelana masuk angin apa nanya. Dah. Niki mula buang niki, Pak. Ci bas beripit ci, langsung mau celana, mau makamen, mau baju lengkap. Masenteng. Masenteng. Sembahyang. Nah, nunas ica. Sedereng makarya, mangda mapikolih ya, napi karyanin ya. Nunas ica dumun majeng Ida Sang Hyang Widi Widiana. Aduh, Ida Sang Hyang apa ya? Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ida Sang Hyang Widi Wasa. Trisandia. Trikayane parisuda. Oh. Trirena. Trilalilu lilalila. Niki mula mbuang niki apa? Kemo apa, Ci? Eh, Trisandia semengan, semengan Trisandia, mara lantas semeng gaé nyemak. Semeng megaé, Bu, bergagapan apa adane megarapan. Megarapan. Tengai ben megaé kuren tiang. Ben megaé. Sore-sore ben megaé. Hebat tuh. Kadang-kadang tengah malam bangun ya nagih megaé masih. Oh, coba buang, Ci. Nak lembur. Jak nyén. Jak cang. Eh. Semere gedut. Wah. Niki mula buang niki. Inget, Ci. Nak mula keto nak Bali tomplok rainan kan akeh ya. Yu. Purnama Tilem Kajeng Klemong. Ada. Kajeng Kliwon. Kajeng Kliwon, Bu, repot. Benjang Buda Kliwon ben Puan Purnama to sibuk. Nak alian-alian serba keweh, mangkin tetep manten nunas ica. Tekuni apa yang kita bisa lakukan. Nah. Astungkara wenten suecan Ida polih rejeki. Saja. Tepuk tangan buat Ida Sang Hyang Widi Wasa. Wah. Majeng Tuhan Yang Maha Esa ya. Bersyukur kepada Tuhan. Syukuran ya padanya Tuhan ya. Kalau di Bali asal bondang nang makelo banyak Tuhan nggih. Lamun sing ada ujan makelo dini Tuhan, ditu Tuhan. Mila Tuhan. Tuhan tuh saja Tuhan. Tuhan di bal belusan tuh. Belus nggih. Bu, mangda terhibur nggih, sané nangun yadnya pang napi wastane labda karya. Hah? Mangkin persembahan nih pang lengkap nih Sendratarya. Bocah dua kan? Ngibur ida dané masyarakat riki ring Blayu. Brasil. Brasil, Blayu. Nggih, yen konden Brasil kan nu kenceng. Yani bo Brasil bo layu gitu. Ini bo Oh, boci. Bo madok atau bo layu artinya. Sendratari kae? Sendratari. Bocah dua kae ki carane. Oh, nak muruk malu nyanan yan bo luung kan ben alih di Batan Nyo, Batan Nangko, Batan Bungsil, Batan apa. Onyang, onyang batane. Ah, sing. Oh, latihan malu. Latihan. Apa cuma satu? Satwane Arjuna Wiwaha apa nangun tapa mbrata semadi marwantenin gunungan Indrakila. Oh, Sang Arjuna nangun tapa yoga. Nggih. Gunung Indrakila. Nggih. Satwane? Satwane pokokne digoda sama celeng. Goda sama celeng. Arjuna metapa digoda sama celeng. Begitu? Celengnya lumbih ngambil panah, panah celeng. Trang tang tang bupak. Mati celengnya. Muntung kan? Bedi-bedi ya. Wah, muntung ngerti, Cak. Oke. Ya, Cak, dadi apa nih? Nah, terserah ci dadi apa kan ci dadi. Ah, ya, oke, siap. Cang Arjuna. Terus, Cang? Ci terserah ci celeng apa gunung. Nah, silakan. Tinggal pilih ya. Lho, kok nengeng matan cine? Sangsot cak bungut cin. Lho, galak-galak kan ya. Jojo gumi camai ke Belayu ngigel cak dini dadi celeng nama dia. Lagu ke dini gaus, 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 panah, mati. Dia ke sing mana? Ci jeneng jelek kok sing nyak dadi celeng apa? Oh, lelen, lelen, lelen. Nah, kene carane Arjuna pang metapa, celenge pang lumbih gunung. Terus? Raga ajak dua ceritane swarga loka. Di swarga. Nggih. Satuane gitu. Ci dadi Sang Hyang Indra. Oh, pas, cocok. Sang Hyang Indra. Sang Hyang Indra. Indro. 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 Timpalne Dono Kasino. Perlu pelawak mau mati kalau tuh. Timpalne Sang Hyang Siwa, Sang Hyang Indra, Sang Wisnu, Sang Hyang Indra. Sang Hyang Indra. Nggih. Ci? Cang dadi dedari. Iki satuane gini. Dedari tangkil, Sang Hyang Indra medil, anu medal, Medal. Utus dedari godain tapanya si Arjuna. Untuk kan? Oke. Ah, jangan ngerti, betul. Oke. Misi gamelan? Lo, gamelane, gamelane. Gong, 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 siap, siap. Jenenge gamelan ya dini ya. Ane dini apa dini ya? Aduh, sik to. Sareng-sareng ya, nggih. Nah, gamelan Sendratari Mbatel, perang pang pang ding pak, pur mang pang lumpur, mang pang lumpur, mang pang lumpur, mang pang lumpur, pang pang ding pak, pur. Loh, kok bareng bangkung ya dadi. Eh, sing nawang sanggar berduweg-duweg nih. Tinggal nagih iki Batel Sendratari gitu. Batel Sendratari. Oke. Ari wijil sira Sang Hyang Indra Marwata niku nang sabda. Sakesana kamijil. Op, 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 op. Sang Hyang Indra kok cara dongkang selep-selep. Sing ngerti Sang Hyang Indra tuh kengken. Sang Hyang Indra tuh ganteng, bagus, mawibawa, gagah kuwi kok. Oh gitu. Nggih. Ari wijil sira Sang Hyang Indra. Sakesana kamijil. Sang Hyang. Yo. Widyadari puh hinanika. Titiang Ratu Betara. Mungkin Betara. Betara. Nggih. Semeng Ida tangkil tekening bapa, men, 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 nyén adané Déwa niki? Tiang Elvi Sukaesih. Ah. Iya, dari Elvi Sukaesih. Nyén adané? Ken Sulasih. Ken Sulasih. Oh, Ken Sulasih. Adané Déwa niki. Nggih. Jegég Déwa niki. Nak mula. Cuk. Pangbo. Déwa milu masih tangkil tekén bapa, men, men, nyén adané Déwa niki? Dedari ini ajak kuda. Di swargan ya liu dari. Berarti serep. Oke. Titiang Sukadi Raba. Ah, adi itu? Sukariaba. Supraba. Supraba. Oh, Supraba adané Déwa niki. Nggih. Jegég masih Déwa niki. Nak mula. Ijem gitu. Pangbo. Eh? Déwa milu masih tangkil nyén adané Déwa niki. Kok ngeliung-ngeliung nang ya dedarine. Cek protes ke, Ci, serep ke malu. Aduh. Titiang Tunjung Biru. Tunjung Biru adané Déwa niki. Nggih, masih Déwa. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Nyén ngrisepin nih. Ya. Tunjung Biru adané Déwa. Nggih. Baik. Baik, baik. Aduh, dari cenik milu tangkil tekén bapa. Yang Nilo Tamo. Nilo Tamo adané Déwa niki. Nggih. Jegég Déwa niki. Pangbo. Ada sini Ken Sulasih ki Déwa. Kita ngomong, Ci. Nyén. Ken Sulasih aja ngomong. Eh, saja. Yang Ratu. Nah, jeneng Ken Sulasih. Nggih. Mapan bapa miragi orti Sang Arjuna nangun tapa yoga semadi. Nggih. Awenang kebus swargane. Kebus. Jani bapa ngutus Ida Déwa ngoda tapan Ida Sang Arjuna. Men kénkén Ida Déwa. Oke. Ngiring Ida Déwa. Ngiring. Men jeneng Supraba bareng. Aduh. Ya ngiring. Oh, ngiring masih Déwa. Nggih. Men Tunjung Biru iki. Ya ngiring. Ah, ngiring masih Déwa. Jeneng Nilo Tamo. Nggih. Oh, ngiring masih Déwa. Nah, jeneng Nilo Tamo ya. Kemudian. Aduh. Nah, jeneng Nilo Tamo Déwa. Nggih. Apa nih Déwa nyudah dari paling cenik kok? Nggih. Déwa, Déwa, cocok. Pang sing makutang Déwa di Mercapada. Oke. Nah, jeneng Ken Sulasih. Masih payu mai, masih. Nggih. Mapan makejang yén adéné Déwané bareng kema kamilu ka Mercapada. Nggih. Déwa nyi mimpin adéné Déwané makejang. Yang mimpin adik-adik yang. Nah. Oke. Gitu masih Supraba. Tuh lén-lén Déwa nyi. Nggih. Bareng nyi moh Déwané Ken Sulasih. Nyangro adéné Déwa itu di Mercapada. Nggih. Jeneng Supraba ngurus di Tunjung Biru. Masih Ken Sulasih ngurus di Jeneng Supraba. Dong sing utama. Dong sing masih aku yo. Nah, jeneng Supraba, pemelah Déwa ya, nah, jeneng Supraba. Itu masih Supraba. Eh, Supraba, pemelah Déwa, masih Ken Sulasih, Déwa. teka. Sang Hyang Narada. Pang, bo. Ya. Adi di depan. Nyén orang tadi gitu. Aduh, cai nyerep malu, masa Betara nyerep? Aduh. Kok liu nyemak gaé. Hari wijil pun sira Sang Hyang Narada. Senya, senya, senya. Wéh, adi kéto Sang Hyang Narada. Sang Hyang Narada to nyén? Aduh, Sang Hyang Narada to Bhagawanta di Siwa Loka. Man? Nak lingsir to. Nak lingsir? Oh, kéné modélné raos to, Wan. Oké. Lingsir, ya. Pan cara nak tua. Oh. Carané kénkén banyak cara nak tua munyiné. Oh, nawang séla kebus. Mara lebang. To, Bo. Kénkén cara naar séla kebus. Makudus. Ada séla kebus. Oh, coba. Coba. Wah, hop. Kebus. Ada apa, apa? Kebus. Apa ya? Séla. Iya. Sing misi sing. Misi séla. Aduh. Eh, cara, cara. Séla sing mas. Sing misi. Ah, tai belék apa? Wah, wijil sira Hyang Narada. Wah. Sing misi séla. Sira Hyang Narada Prabu. Hadiang paran Hyang Indra enak warahaken. Aduh, Sang Narada. Titiang miragi orti Sang Arjuna nanging tapa yoga semadi ngawinang kebus tuan kan. Tiang sampun ngutus watakin bidadari ngoda tapan Ida Sang Arjuna. Mani Ratu sampun napi? Wah, yan semangka enak. Di semangka. Apa? Yén samangkana, yan samangkana satinut sira Hyang Narada. Setuju sih kira tu. Setuju Hyang Narada. Nah, cening kén Sulasih. Cening kén Sulasih. Aduh. Oke. Ci tadi kén Sulasih kan dia? Langsung. Oh, tai belék. Nggih, titiang Ratu. Cening kén Sulasih. Nggih. Mapan Sang Hyang Narada suba satinut. Satinut. Dina jani sari déwa majalan ke muka mercapada. Oke. Kita masih seberapa? Nggih. Lén-lén déwa langsung majalan jadi ke mercapada. Nggih. Kita masih Cundung Biru. Ya. Ya, jadi déwa ini utama. Nah, jadi kén Sulasih. Majalan ke muka jadi seberapa? Kita masih Cundung Biru. Nah, jadi déwa ini utama. Nah, kén Sulasih majalan langsung aja itu. Utama. Eh, cuma itu. Dija ada dedari nanjung jit Betara. Pokokné pang adil cipok dadi dedari mu. Kok? Diolas. Cang dadi dedari. Bangko nas boyong. Ada dedari selem kéné. Ci dadi dedari sing dadi nglawan-nglawan Sang Hyang Indra nah. Sing dadi nglawan? Macem-macem. Pastu cang aji ya. Woi. Gamelané menang mantan nggih. Siap kén pang melincer ping 300. Bangko nas boyong. Hari wijil. Dék ci pastu cang mas ci. Sang Hyang Indra marwang ning swarga loka. Tumbén ada Sang Hyang Indra cara bencong. Oke, Ci. Pastu cang aji. Aduh. Dun anakku widodari tumbén ni déwa ajak 300. Wah. Udah liu sajan. Papat kan bebak kalang ni. Nyén adan ni déwa ni, Ning? Aduh, sugra Ratu, singgih Betara. Titiang Kén Sulasih, Ratu. Kén Sulasih. Inggih, patut. Ané ditu nyén adan ni déwa ni, Ning? Sané Ané di bucu. Oh, sané ring pojok punika, Ratu. Sugra, Ratu singgih Betara, nika wantah adin titiang, Ratu. Supraba wastanipun, adik tiang nomor 2. Nyén adané? Supraba, Ratu Singgih Betara. Supraba? Inggih, patut. Adik, ah? Inggih. Déwa, kok sing kema? Sugra Ratu Singgih Betara. Titiang nénten purun ungkul-ungkul ring ajeng Singgih Betara, Ratu. Titiang takut kapastudu. Wis saja. Nah, nah, nah. Meni ané dini nyén adané déwané, Ning? Nika taler adin titiang, Ratu, adin tiang nomor telu ipun. Ni Nyoman Tunjung Biru, Ratu. Paling Nyoman? Inggih, patut, Ratu. Adik, ya. Inggih. Ini paling cenik nyén ada. I Ketut Nila Tama, Ratu. Ini madani Kentut Nila Tama. Ah, adi kentut. Ini jelék bawané dini to. Ten wénten ipun ngentut, Tu. Sing, Tut. Ten. Ning, Tut. Berarti yang, oh. Iya. Ajan jelék bawané. Jorok Betara ni. Pang, bawa pastu cang aja. Ini, Ning. Inggih, punapi, Ratu? Mapan manira Hyang Indra mireng I Arjuna matapa di Gunung Indrakila. Sané mangkin I Ratu ngutus titiang sareng adin-adin titiang, mangda tedun mrika ka Mercapada, ngoda tapan Ida Sang Arjuna, ya sapunika. Pas. Inggih, patut, Ratu. Kok tawang, Ning? Inggih, titiang malunan dadi Betara. Aduh. Sing manapa sang. Men I Déwa ngiring kema? Titiang ngiring, titiang ngiring, Ratu. Supraba milu, Ning. Yén sampun titiang ngiring, adin-adin titiang buka 300 ipun ngiring, Ratu. Titiang tanggung jawab sapunika. Déwa tanggung jawab. Inggih, patut, Ratu. Kéné, Ning. Inggih, punapi, Ratu? Tuni dedari, bén kema, bén mai, bén mai. I Déwa kok ngoyong gén ditu. Titiang nénten purun, Ratu, ungkul-ungkul ring ajeng Betara. Titiang takut kapastudu. Tuh, ya betah sih. Cang apa sing man. Wari wau mangkana dateng sira Hyang Narada. Sira rauh niki, Ratu. Sang Hyang Narada, cara narsela kebus. Ampura, Ratu, Singgih Betara. Ida Sang Hyang Narada nak wau san sampun nelpon titiang, Ratu. Sang Hyang Narada bo ngelah HP. Yé, sampun tu. Misi séla kebus nah, ingetang. Inggih, nika nak Ida nak sampun wau nelpon titiang. Ida nénten prasida rauh kocap wenginé mangkin sapunika. Waduh, Sang Hyang Narada sibuk. Nénten, Ida Sang Hyang Narada sungkan, Ratu. Sungkan? Ih, sungkan mencret, Ratu. Waduh. Tumbén ada Betara gelem iki. Mencret? Inggih, patut, Ratu. Yan mangkana Sang Hyang Indra mamuit meli entrostop malu. Iya. Woi. Dija ada Sang Hyang Indra meli entrostop, memang di Siwaloka ada apotek. Daripada ci Sang Hyang Narada ngelah HP, orang ci to ngaé-ngaé gén lah. Yo ni gedong awak ngaé sing tadi gaé gedé, ada do jak dua gén. Men? Timpal alih pang jak liunan. Alih timpal? Alih timpal, alih penguruk itu. Ngalih penguruk, ngalih penari, dedari, Sang Hyang Indra, Sang Hyang Siwa. Nah. Ci tetep dadi céléng nah. Nah, pokoknya yang penting lengkap timpal. Ayo. Alih timpal. Ngalih timpal. Ngambayang tampal. Ayo.